magomba tunda chinyinga karangerio umwana umwabo bono chintunda chinyinge make use obuyo mutakeire skuru chego you know abana mbatakeire bitabu muntu ngwe bware kiri buga ikomi kira rituko muntu ngwe bware 10000 na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomogoko waye igwa ko genda sesimi yao yako genda say baby business number 888090 igoriyoka wako ndabagadaye okubeka emya yemo yokai unokubeka chintunda chinyinge chance yao yobugwi igere iguru chintunda chinyinga karangerio umwana umwabo bono chintunda chinyinge make use egosoriye yukwebwere nenko nigo yanchireni kiombe ya PCLB ne namba ya 002660 egosoriye ni yabantu bari myaka 13 guche igoro. Ndizi TV obwansu bwomogusi omurubuli okubwatya nigo kuligirariwa nebigori byonsi inegaki igomboronge toronge ichimbo cheto chobisi mbali ngogenda tule twagenda kinyagitali mbali yazoka na ngasi tokogenda ile ini nero osia tukananga asitogweta nile ini yokogenda nande mbaro bagosoka yatukananga ayase abantu bagosoera anogosokera abantu bangi akomigana abantu bangi agokoraki bono because of you asenge njonga igaiga nogosoera ime igaiga nogosoka bono yatukananga aye goseno kutamanya goseno gutakoraki no kanisa kana mondo kwajire gosene sadako korwa ile ini nero raso weta buyego kwagenda lakini bono yatukananga aye gweta komigereria ore komigora abande bamanya kokubona abande bamanya kogwa inga ile ini manya kwango genda ore gochukuru gosene sadaka gose labda kuna shughuli fulani okochikokora ali motwe yatukananga na abange mole bono diba gogweta sele ini abande bagweta ainande gweta opposite mwangi akomigana mara kuratiga mara kwangi agotuoma abande bantu mbarwale tomate ora to mongino onde kosomo gako ndo rwalete onyore gako mora ise igonga ase chofisi mbali osase chifenti mbali nabokonyera gwatebunga ki ya gabu abuna abantu bagosora go jabu kaigana abantu bagosokera gosego sinase chindagira mobegete line yatokana ngaliri bagweta bona ene chisani ogwakanie pa ndagara yagure inse igo bwatio mopangilio tikagosoa asanto bagosokera ose tikagosoka asanto bagosoera bwatio mopangilio asengenjonga nkoletole liororoche gabu asengenjonga ki kale kwa bwatio mopangilio dalia korakana buya andokobo mundu bwa maskani asengenjonga chisani ngo rushoro gosene ndagira mwariko bangu ngo rushoro chisani go cyangwa kaniore nande kweranire kwebirege chiko mara utakete kutangana gosena matunda libagura chakire ndagira mitembire go jibyara tabichangiya so bwatio mopangilio anya nogosoelela ini ye soelela ini ye anya nogosokerera ni sokerera ini ye because kogosoera bagosoera koletole liberera kwangi agotebunga yaira gosena musigali ole ngororo ogotebirana nande mwangi agwetana kwabekirira ini gosene benki kwabekirira ini gosenya gitali utakete kutanganira abande asenge njonga utakete ko kemanyi mogosoro bintembire jibyaga by the way so bwati bali kwanyorororo asenge njono embarabwo mpaka netie uduma osembaka netio bokoreria se office area osembaka netio bokoreria se kanisa area osembaka netio bokoreria ndonse asibako genda pora tu bwatira ini osana so mweshimiwa mwagenda bwatira ini tigagotambuka ngano manye nganje makoti ni manye kanete street ni ya ngako manye kanete bwatira ini ekiagera kiro muntu natagete obokora likorwase orioga netiaya pora kienko bongo bolinga ki embweyo etabieyo enale yetariengiya ayotagete utangane mapema egero soke mapema wewe tokinga bono inche nimanye kanete injabono no muntu bomweshimiwa nina nini tirigo chiagareta bichangi ya kwagashiri abande aye kwagokiwe tegera ngo bolinga ki embweyo etabieyo enale yetalengiye guchasa abande ine gaki igombuya ine gaki igomboronge toronge ichimbo cheto